Bienvenidos a mi canal, juega con UMADE. Y no se me ve, no sé. Ahí está. Ahí. Bueno, en el video de hoy vamos a hacer un slime. Vamos a ver. Los primeros participantes son un bar, uno solo, dos plasticolas. Yo voy a usar la marca Tintoretto. Miren. Pintura. Y jabón líquido. La forma así, yo probé con todo y no me funcionaron, amiguitos. Y este sí, por fin no me funcionó. Bueno, vamos a empezar a agarrar el bol. Miren. Ahí está. Vamos al bol y las dos plasticolas les vamos a echar en el bol. Bien, vamos a abrirles. ¡Ay! Está echando toda. Yo quería hacer un slime grande, por eso intenté todo plasticolas. Vamos a sacarle la tapa. Vamos a sacarle la tapa porque debe ser más rápido sin la tapa, amiguitos. Hay algunos países que no se consiguen esto, pero yo sí. Algunos le llaman, acá en Argentina le llaman Tintoretto la plasticola. Después en África le llaman Twinto. Después en Francia la llaman Tampon. No sé, cualquiera. Estoy imitando. Mentira, amiga. Es un... ¡Oh! Ahí está. Todo bien. Tira un pedo. ¿Por qué es esto África? Yo vi un video que estaban cantando lo de África. Listo. Miren toda la plasticola que le eché. Dos. Bueno, ahora vamos a echarle ace. Tengan cuidado con el ace, amiguitos, porque es muy fuerte. Saben que se intoxica, porque se pueden intoxicar. ¿Saben, mis amores? Bueno, vamos a echar un poquito, mucho hay que echarle. Si es grande, ahí está. Ahí lo ven. Vamos a agitarlo así. Bueno, ahora vamos por... No. Me faltó la cuchara. Ahí vengo. Voy a ir a buscar la cuchara. Bueno, ahora, como le dije, hay que revolver con el ace. Hay que revolver mucho hasta que esté lejos. Yo se me está haciendo. Apenas empecé, ya se me está haciendo, amiguitos. Miren. Y ahora, miren. Miren. ¡Wow!
Bueno, vamos a batir muy rápido. ¡Wow! Miren. Ya se hizo. Ahora, esperen un poquito más. Voy a poner pausa, así está. Como el amiguito ya está. Vamos a ver. Ya está para hacer el slime. ¡Ah! Miren. Bueno, vamos a echarle todas estas pinturas. Yo voy a hacer un slime de colores. Ustedes lo pueden hacer con colores. Yo lo voy a hacer con rosado, verde, pielcita, amarillo y ninguno más. Otro verde, otro rosa. Vamos a echarle primero. Vamos a taparle los ojos y vamos a echarle. El primero que agarre va a ser el que ponga primero. Vamos. A ver. Ay, a ver. Este. ¡El rosa! Vamos a echarle primero una gotita, no mamitas. Porque tiene que dejar. ¿Sabes? Ahí está. Ahí salió. Miren. Ahí salió. Ay, no hay que batirlo todavía porque faltan las uñas. Ahora hay que ver cuál va a ser el segundo. Esperen que vayamos ahí. Hay que batirlo. Vamos a echarle el amarillo. Al amarillo. Ahí le eché, miren. Amarillo. Ahora nos quedan estas dos, a ver cuál la agarro. Esta donde queda. Espérate. ¡El pielcita! Mi color favorito es el pielcita, el rosado, el amarillo y el verde. Todos. Y el purpurina, pero yo no tengo purpurina. Le eché una banda. Ahora vamos a ponerle el verde porque que es el único que quedó. Que se te salpica. Le podemos echar un poquito más de amarillo. ¡Ah! Sí, está el amarillo. Sí, echo un poquito más de amarillo. Un poquito más de pielcita. Un poquito de pielcita porque no queda más. Y un poquito más de rosado. Vamos, tienen que saber. Esta, una gotita, ahora la otra. Bueno, ahí está, amiguitos. Miren todo. ¡Ah! Vamos a revolver.
¡Wow! ¡Wow! Amiguito. Un slime de colores. Miren, amiguitos, son de colores. Un slime. Bueno, amiguitos, voy a parar el video para que vaya a buscar algo de las manos para que no se me agrande las manos. Buenas amiguitas, acá vino con el agua, me lo voy a poner en la mano y agarro el slime, ya no se me va a aparecer. Espera que me hago la remera. Porque este uso es del colegio. Ahí está. Yo voy al colegio Instituto Juan Bocetti. Ustedes mándenme a qué colegio van. Suscríbanse. Vamos a devolver.